Tere ka minu poolt, meie grupi poolt. Sain just teada, et täna kehtestati Tartu linna üldplaneering, et elagu legaalsed mikromajad. Juhuu! Aga jah, meie grupis oli siis, pidi natuke rohkem olema, aga lõppkokkuvõttes 6 inimest. Mina siis Egle valla arhitekt Tsuyoshi Tane, siis Eesti Rahva Muuseumi üks autoritest Robert Treufelt. Vaatan, et kogemata kombel on su nimi valesti kirjutatud, aga vabandust. Kiirustades tehtud, mis teha. Martin Sööt ja Urmo Uiboleht, et siis Martin oli ka sellest avaare kinnisvarast, et kinnisvaraarendajad olid ka presenteeritud. Aga minul on koos tegelikult Tsuyosh'iga siuke ainulaadne situatsioon või olukord või võimalus tegelikult analüüsida neid toimunud arenguid retrospektiivilt või tagasivaates, et nimelt siis 2007 aastal oli siin üks suur linnafoorum, kus tegelikult väga pingsalt arutati nende küsimuste üle, et kas me üldse lennuradadele peaksime ehitama või peaksime tühjaks jätma, et mis siin teha ja kuidas seda Raadi ümbrust arendama hakata. Ja meie ettekanne siis koosnebki 3 osast. Kõigepealt mina annan lühidalt selle analüüsi või räägin sellest 14-aastasest ajaloost. Siis me teeme kokkuvõtted, et mis siin on juhtunud ja siis juba tulevad edasised ettepanekud, loodetavasti piisavalt konstruktiivsed, kuidas siis edasi minna. Ja ühesõnaga siis analüüsime siis, et mis efekte see Raadi esimene linnafoorum omas, milles kokku lepiti ja räägin natukene sellest lahendusest, mis tegelikult juhtus, ehk mis siis koosneb sellest, et mis läks justkui hästi või selle plaani kohaselt ja mis läks siis nagu teistmoodi või mis muutus. Nii, ja siis siin on tegelikult see esimese linnafoorumi tulem või see kokkuvõttev joonis, mis tegelikult siis meil on siin näha need rohelised alad või rohevõrgustik, mis tegelikult kattis kogu seda ala ulatudes siis erinevate nende lennuradade servadesse ja ERMi ümbrus oli siis ette nähtud selline lausa nagu vaatekoridor või et eesmärk siis, et siia mitte ehitada kõrgeid ehitisi või üldse võib-olla mingid väikseid ehitisi, mikromaju, kui siis. Aga põhimõtteliselt oli see siis teine siuke asi, mida analüüsiti või mis ettepanekud olid, et tegelikult anda siuke alus selliseks tänapäevaseks mõnusaks linnaruumiks oli see nagu kiiruste analüüsimine, et ma täpselt ausalt öeldes ei mäleta neid kiiruseid, aga väga lühidalt kokkuvõttes siis need erinevad kvartalid või alad on tegelikult mõeldud sellised 30 kilomeetrit tunnis kiirusega alad, kus on tegelikult omaette krundistruktuur, omaette teegede võrgustik ja mis on siis linnaga erineval kombel või erinevatest suundadest ühendatud. Ja nendel on siis ka paika pandud need kohustuslikud ehitusjooned, et moodustuks selline just nimelt linnalik selgepiiriline ruum. Ja üks väga suur asi või aspekt muidugi, milles kokku lepiti, oli see, et mis oli väga suur analüüsi teema, et kas me võiksime nendele lennuradadele rahulikult ehitada ja hooneid paigutada. Ja siis tegelikult see väga suhteliselt suur konsensus oli see, et seda me tegema ei peaks ja see on tegelikult tagasi vaadates ka väga suur õnnestumine linnaehituslikust perspektiivist. Me ikka räägime sellest suurest võimsast ruumist ja kui keeruline sellega tegeleda on, aga meie ka käsitleme seda nagu ikkagi potentsiaali. Siin on eraldi välja toodud siis lennurajad, siis need mõned olulised sihid ja siin on siis need kvartalid ehk et tegelikult on siin päris palju sellist ala, kuhu ehitada ja seda mahtum kõvasti, ütleme nii. Ja nüüd me siis vaatame lühidalt seda, et mis siin tegelikult siis juhtunud on, et sellised päris suured
saavutused, ma ütleks, et see Eesti, kõigepealt fakt on ju, et Eesti Rahva Muuseum ehitati, et kui ma kuulasin Tsuyoshi eilset ettekannet, siis nagu peaaegu, et nagu pisara tõi silma, et kuidas, et see ikkagi juhtus või see ehitati valmis, et see on nagu väga, väga suur ja võimas asi iseenesest. Siis teiseks see fakt, et need lennurajad on nagu on säilitatud võimalike teistsuguste programmide jaoks, et me ei räägi sellest, et me ehitame siia. Ja kolmandaks ka tegelikult see, et ikkagi selle Eesti Rahva Muuseumi kõige lähem ümbrus on rohelus ja siuke metsane piirkond pigem. Ja siin on siis mõned asjad meil välja toodud, mis on tegelikult me ei analüüsinud väga põhjalikult kogu seda välja, aga siuksed suured asjad, mis on nagu halvasti läinud, et siin on ühed krundid, mis nagu toona vist valla poolt on eraomanikele müüdud, aga tegelikult meil oli nagu tohutud alad nagu igal pool siin ette nähtud, et kuhu nagu võiks ehitada. Et praegu tegelikult on siin nagu suur ala sellest ehitusalast võimalikust ikkagi nagu park, et siin on ühte ja teistpidi muudatusi. Ja teiseks see, et siia tuli see see kaitseala, mis iseenesest ei ole negatiivne arvestades, et siin on nagu ruumi on siiski piisavalt palju. Ja siin on väiksem selline probleem on see nende majadega, mis lihtsalt on nagu selle plaani kohaselt liiga lähedal sellele lennurajale ja selle lennuraja siukest identiteeti nagu rikub. Aga meie eesmärk ei ole muidugi kedagi süüdistada, et eesmärk võiks olla ikkagi õppida ja liikuda parema tuleviku suunas. Ja et seda teha, siis me nagu mõtlesime seda, et ma ei tea, mina olen ise olnud sellises nagu linnaametis, et mis su selline nagu problemaatika on, et sa oled nagu kui sul on sellised arenduse surved asjad, et sa oled nagu nii üksi, et tegelikult peaks nagu linnaarhitektile pakkuma sellist tuge. Ja siis töötasime välja siukse väga lühida toolboxi, mis on nagu kirjeldan nagu lühidalt lahti, et just tagada seda, et ametnik ei oleks üksi, vaid et tal oleks nagu siuke sisukalt mõtlevad eksperdid kõrval, kes aitaks ja annaks nõu. Idee on siis teha üks selline väike linnafoorum või ühepäevane üritus, kus räägitakse konkreetsematest arenguprobleemidest ja väga nagu paiksetest juba sündmustest ja survetest korra aastas. See ei pea olema nii suures grupis, võib olla väiksemalt, see ei pea olema selline nii väljapeetud ega kallis üritus, et võib täitsa nagu erinevas formaadis seda teha. Ja siis et võiks teha siukse Facebooki grupi, kus siis tegelikult vallaarhitekt saaks või siis ka vallavanem saaks tõstatada küsimusi ja kus siis foorum saaks nagu arvamust avaldada. Ei pea olema Facebooki grupp, võib mingisugune töökindlam vahend ka olla. Nii, ja nüüd annaksin ma edasi sõna siis Tsuyoshile, kes räägib sellest meie linnaehituslikust ideest või kuhu me siis tulevikku vaadates edasi vaatame või mis need mõtted olid ja pärast siis Robertile, kes siis räägib ühest väga olulisest aspektist, ma ütleks, või isegi minu jaoks nagu kõige huvitavamast ideest, mis siin välja käidud on. Aga palun. Yeah, it's your turn. So to introduce the idea is the important part to think very simple way is to know how to use this land at the two ways. The one is perspective for people, how to live there. Another perspective is to think for how to make this land for the visitor and to come around to create the performance of this event. So these 2 points is very different direction. One for how to live here, for inviting 10,000 inhabitants
in this land or this area, Raadi, and also to build it to create a public space. So first, this how to design the good quality for environment for the 10,000 inhabitants. So first of all, we should avoid this atypical modern bed town, but to make this place for smart living area. Shaping this use for the sustainable energy, so to think how we are thinking in the 21st century to see the environment sustainability is very important to give this kind of challenge for this place to live. And also to slow the speed of life and slow the speed of the transport in order to have more friendly places for different generations. Even there are the green spaces, but also it's important to also plan for the new green spaces for the living area, as well as this mixed program and mixed building, and also the good connection to the Tartu city. So one of these kind of idea to see how important create this between the public space and also this private space. For example, we have this kind of private land and then trying to keep this kind of public space. We are trying to insert this green sort of network in order to not have a direct intersection between the private and public. We are trying to put this kind of buffer zone as the green network to have this. For example, if we have this public space to be preserved and conserved, there is an apartment block needs to be built. So we are trying to build this kind of green sort of network to create buffer zone of the housing and then public space to be preserved. And these trees, the forest, has to be higher than the apartment blocks, as well as needs to be wider to be preserving for the depths of this kind of buffer zone to be built. The second challenge is to create how to make a good public space for the visitors. So visitor is not only for international visitor, it's also Estonian visitors, also local visitors. And this idea of visitor to create the memory visit is the idea of how to make this kind of, to build up the memory visit. So point is to not make a building, is to create a program. And to create an experience is more important. So there's sort of three types of themes that can be started to initiate. Is this idea of what is being built at the past. So to create this kind of military memory tour. Also before military base, there was manor house, and also this farm has been there. To understand even further, let's say, history, to have a memory to be understood. And also there are many forests and nature can be also communicated to the tour. But idea of memory is not only for the past, also important parts to create the future memories in this land. This is also trying to accumulate next event, what's going to happen for the future is going to be the memory for this visit. You go there? Yep. See üks idee oli, tähendab, kasutada ühte suhteliselt lihtsat ja odavat viisi on tuua need temaatilised tuurid sisse esialgu, sest nende korraldamine ei maksa väga eriti midagi. See on mõningate teede lahti hoidmine, puhtana hoidmine, teatud linnamööbel sinna ja muidugi igasugune info siis kas füüsiliste tahvlite näol või ka siis audiogiididena või mingi netirakendusena. Et mina ikkagi näeks, et see kõigepealt see kogu skelett on ikkagi siis see tegelikult hakkab pihta siit. Mul oli tegelikult väga hea, et vallavanem ütles selle välja, et halduspiiridel ei ole tähendust antud juhul.
et siin ei ole vahet, kas vald või linn seda ajalooliselt peab võtma lihtsalt arenenud linnakeskkonnana, mis riburada pidi, siit hakkas tsaariaeg pihta, siit tuleb Eesti-aegne osa, siit on Saksa aeg ja Nõukogude aeg ja kus Nõukogude aeg muidugi katab seda ka kõike. Kas sul on see on ka slaid või? Muidugi. Et väga jämedalt tõmbasime selle need 3 temaatilist tuuri, millest üks on siis nii-öelda siis militaarpärand, teine on tinglikult öeldes, pealkiri inglise keeles jäi ta selline, ma ütleks, et eesti keeles võiks olla mõisa- ja maaelu tuur ja kolmas on looduspärandi tuur. Et siin on samamoodi on ühed nagu suuremad siuksed ristumispunktid toodud välja, üks on põhja poolt sissetulek alale, siis on ajaloolised alad, see on nüüd tinglikult, kus on see praegu kunagine see Tartu linnahalli koht, et see, kus on see praegu see siseratsutamise maneež. Kaob ära, jah. Et see on tegelikult ka ju ajalooliselt kõige esimene telg. Siin on tõesti suur probleem, on see sõjaväeala sees. Teine on see, et külastuskeskusena kasutada ära seda kunagise kiriku, seda koori osa, mis on järgi, millega nagu nii midagi ei tehta, aga ajalooliselt väga hästi sobiks siis selle temaatiliseks sissejuhatuseks. Ja teine osa, mis siin on need vanad lennuangaarid, eriti see ülemine, ehk see uuem angaar. Kui meil on keegi nii-öelda ehitusinseneridest maailma kuulus, siis seda on ikkagi August komendant. Ja see on tema esimene töö sisuliselt. Et nii nagu ütleme siin Kuressaare üritab teha seda Louis Kahni keskust, kusjuures Kahn on seal ainult lapsepõlve elanud, siis komendandi esimene töö selle põhjal luua komendandi keskus, see on täitsa omaette mõõde. See on lihtsalt puhtalt niisugune logistiline ristumiskoht, sest ERMi pea sissekäik võiks ju olla tegelikult ka üks nii-öelda külastuskeskuse algus, aga sellest peaks nii-öelda kokku leppima muuseumiga selle nii-öelda edasise kasutamise, sest sel juhul peaks see tulema siit nii-öelda läbi ja välja siis edasi. Siis on ühe keskusena näeks ette ka siis selle vana lennujuhtimistorni ala. Ja nüüd need liikumised on tõesti nii, et väga hea, kui saaks nii-öelda linnaga teha selle nii-öelda radiaalteljed, eks ju siis Roosivee Kasarmu tänavalt, Raatuse pikenduselt. Ja tegelikult sellest teisest saksaegsest sellest lennuteest, kui nüüd siia saaks edasi viia, kuidas ta nüüd sõltub Piki seda Jaama oja, kas tulla siia tullagi nende Piki oja välja, siin jääb ette see garaažilinnak, või siis tulla otse Hiina linna välja. On tegelikult, mis seoks selle Anne linna väga hästi ära selle alaga, et ei peaks nii-öelda tulema kaugemalt seda külastama. Ja muidugi see on nii, et potentsiaalselt saab edasi liikuda kõiki need ajaloolisi lennuteid pidi. Siin ma eraldi tõin veel välja selle moodulpellikute ala. Ma saan aru, ma neid pidevalt rõhutan, et see annab märku minu vaimsest tervisest, aga midagi üle teha, ei peida seda ära. Ja see loodustuur on muidugi aru saada, ma sest väga pikalt ei räägiks, eelkõige see kaitseala, aga ka see Jaama mõisaala ja potentsiaalselt Raadi järv. Aga see mõisa ja talu tuur, esiteks muidugi Raadi mõis ise oma suuruselt, oma kõigi nende selle vahi kõrvalmõise põllutöö kool, aga ka Maramaa, Kärkna, Müta, teiselt poolt need Tila ja Joora talud, eks ju, arvestada peab ju ka seda, et see oli Tartu lähiala. Need talud nii-öelda rikastusid ja tegelikult olid väga innovatiivsed nii see agrotehnilises kui ka taluehitiste mõttes, ja see on ka üks koht, kus saab muuseumiga teha väga head koostööd. Põhimõtteliselt saaks seda teoreetiliselt käsitleda muuseumi välialana. Nii, Irsi juba lõpetab. Ja, ma juba lõpetan. Ma lasin teid rääkida väga pikalt, sest see oli põnev. Ma sain aru, et see teie põhikontseptsioon on siiski mingi tasakaalu otsimine sellise nagu muuseumilaadse ala ja elukeskkonna vahela. Sellisena on ta väga põnev. Võtke, aga võtke ka. So, of course, this is politically correct idea from here. Now, from here on, is going to be the crazy idea. So, first idea is something I couldn't sleep yesterday. So, I thought about, it's not about local problem. It's about governmental national problem that what we can do.
write a letter to the president. Surprisingly, the new president of Estonia is a former director of the Estonian National Museum. In 1 week, we have a chance to send a letter. Second thing is that since Estonian National Museum is transforming to the military air base into the national collection, so why don't we try to continue for this future memory? So this large 3 kilometers of the another airfield can also invite this kind of data center to continue to start from 3 kilometers of massive information which is needed. And also the Estonia is such a cold country, it's best country to invite this kind of very hot heat problem for the data center can be the best location for this land. And third is to invite the big event for once a year. It's good enough to continue for 100 years. So for example, this big event which happened for this Metallica event, which was getting 60,000 visitors for one event. So what if at least 30,000 visitors, which bring 150 euro for day, which can also benefit for every year to get 4.5 million continuous income to create a future for Estonian economy. So these are somehow one of the 3 proposals that we wanted to propose. Thank you, Josh. Okay.